Assalamu alaikum. Azordi mo pe prezant zot enn reset Kentucky. Gete kouma poul zot pou servi. Zot bouyant li dan enn tipe delo, disel pandan enn 7 a 10 minit, epi zot retir li, zot marinn li avek enn tipe lay ekraze. Kouma zot pe trouve la, apre enn 4 er-tan, 5 er-tan. Kas de dizef, met dan enn bol, met 5 gro kwiyer a bous lapoud dile, enn tipe delo, melanz li bien. Get lapat la kouma bizin vini. Servi sa kalite tas la. De tas lafarinn ordiner, enn gro tas corn flour ek enn tipe disel, de gro kwiyer a bous lapoud pima, enn tipe zepis garam masala, disel, melanz tou. Pas li dan dile melanz dizef la. Pas li dan lafarinn. Repas li dan sa delo dile melanz la. Repas li dan farinn melanz la. Epi fer tou parey, mem etap. Vwala. Met li pou frir dan delwil so o fe dou. Vwala. Si zot inn kontan mo video, like and subscribe. Bye bye, salam.